No, los saib tus me nyuam nyuj zoo nraug no na. Tsoom phooj ywg na, leej twg nyiam nyuj yeej nrau raug raug no na. Nyuam qhuav tsab pem tshav los tau muaj li plaub tsib hlis no xwb na. Kub zoo tshaj plaws li lauj. Puaj ciab twb zoo tsis npaum li lauj. Rau tes rau taw los nyuam qhuav kaw xwb zoo tas zog li, tsis tau rog zoo. Pes tsawg ne? Thiaj siab siab li cas? Siab ntev li cas? 1 mev 16, 1 mev 16, 17 na, qhov siab 17. Ntev sab, ntev li cas? Ntev 90 lawm. Ntev 90, lub qhov tsos tam sim no kab tias 68 tej mus 70 na. Ko tw los zoo tas tas li, rau tes rau taw zoo na tus nyuj no. Nrau ces yeej raug raug na, yawg hluas hais na. Kub zoo tshaj plaws, me nyuam nyuj zoo nkauj tshaj plaws li lauj, pob tsis tau qis ntsej los zoo li lauj. Rau tes rau taw zoo tas zog ne. Luag ntev nqais no na. Peeb qau tuaj plaub na tus no. Ob xyoos ntxiv mas thiaj nto heev na. Tus no ces kub tuaj li 10 phav kiag na. Nyuj 10 kub 10 ntawd na. Zoo nkauj tshaj plaws, tsom nej saib nej twg nyiam noog tau na tus no.